Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa sallallahu ala man wa bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim al-'azizil 'alim 'adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadan labidin wa dahrat zahirin radhiyallahu anna wa ankum 'anil muslimin wa qala radhiyallahu anhu rubbama ruziqal karamata ay al-amra al-khariqa lil 'adati man lam takmul lahul istiqamatu. Kadang-kadang sudah diberi oleh Allah ruziqa fi'il madi kalau telah sudah dijulungi oleh Allah akan kelebihan atau disebut kepada orang-orang yang beribadat, orang soleh secara umum ngarannya karamat, ay al-amrul khariqa lil 'adat, sesuatu yang menyalahi bagi adat. Kadang-kadang sudah diberi kelebihan tapi malam takmul lahul istiqamatu, orang yang belum lagi sempurna duduk di istiqamah. Fala yanbaghi lil muridi ay ya'taniya biha wa yaghtarra bi dhuhuriha. Maka dari karena itu kada pantas bagi orang yang menuju Allah dan hendak lawan Allah bahwa menginginkan akan karamat dan jadi sebab menginginkan dan suka dengan karamat, tertipu dia, tergoda dia, terpaling dari tujuan asal hendak Allah timbul hendak karamat, asal katuju Allah sekarang katuju bermain lawan karamat. Ala yadihi, tertipu dia dengan zohirnya itu karamat, datangnya itu karamat ke dalam hidup dirinya. Li'annaha hina idzin rubbama kanat ma'unatan aw istidrajan lam karamatan. Kadang-kadang karamat itu belum namanya karamat, baru ma'unah. Ma'unah itu bukan karamat, bukan cirinya wali, bahkan bisa jadi istidraj, bisa jadi istidraj. Baik, kita teruskan dulu supaya paham. Fal karamatul hakikiyatu la karamatun la hiya karamatun, bukan pasti karamat, bukan pasti karamat. Fal karamatul hakikiyatu, bermula karamat yang diketujui oleh wali-wali, yang karamat sebenarnya hiya kamalul istiqamah, yaitu sempurna tuntung bersifat istiqamah. Wa marji'uha ila amrain, bermula maknanya istiqamah itu kesimpulannya kepada dua dasar, dua perkara. Satu, sehatu boleh barisnya, sehati boleh barisnya. Bila sehati badal ke amrain, bila sehatu jadi khabar bagi mubtada mahdhuf, takdirnya huma. Sehhatil imani billah
wattiba'i ma jaa'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, arti istiqomah bujur-bujur i'tiqad, tauhid dan sifat 20. Bujur, jangan tersalah. Bujur beriman kepada Allah ditafsirkan oleh sebagian ulama dengan arti istiqamah tarkud dakwah. Jangan merasa kawa dan pantas dapat kelebihan. Jangan merasa kawa mendapatkan kelebihan. Jangan merasa pantas mendapatkan kelebihan. Itu iman dengan Allah. Kenapa? Karena nang kawa melakukan kelebihan itu hanya Allah. Nang pantas memiliki kelebihan itu hanya Allah. Lalu ciri orang percaya bujur Allah itu segala-galanya tarkud dakwah. Jangan merasa kawa dapat kelebihan, dan jangan merasa pantas dapat kelebihan. Itu satu. Contoh, sugih itu kelebihan nang dibari oleh Allah. Ini belum bicara karamat, belum bicara ma'unah, kisah nang normal aja. Kadang-kadang orang diberi sugih tapi belum istiqomah, maka sugihnya tadi berbahaya. Belum pantas dapat sugih tapi diberi sugih, berarti ngarannya sugih nang datang dalam hidupnya bukan itu nikmat tapi istidraj. Orang nang balung dibari istiqomah, dibari sugih, itu bisa jadi sugihnya tuh istidraj. Supaya sugih tadi pas dengan kita harus istiqomah dulu. Apa arti istiqomah nang pertama? Satu, kita kada kawa sugih selawasan. Kayak apa jikem berusaha, kayak apa jikem tumbang tembalik becari, kada kawa sugih. Karena ikam sebenar dan sejujurnya hamba yang fakir. Itulah asli diri ikam. Jangan dusta, jangan mengada-ngada. Aslinya kita fakir, enggak punya apa-apa. Itu diri kita. Nah, dan kita tidak akan kawa duduk di sugih. Karena yang duduk di kursi sugih itu Allah subhanahu wa ta'ala. Ini satu, kada kawa sugih. Nah, yang bilang kita kada kawa sugih itu hati. Hati orangnya pintar, hati temannya yaitu ilmu. Lalu karena temannya ilmu, orangnya pintar, dia ketemu yang benar. Yang benar apa? Ujar hati, unda kada kawa sugih. Ada nafsu, ini bodoh, dan temannya jahil. Dia dengan beraninya berucap unda kawa sugih. Nah, ini kada istiqomah. Ini kada istiqomah si nafsu ini. Inya merasa kawa sugih. Nah, jadi kita nang belajar sifat 20, berdagang ini, berusaha ini, jangan berpikir hendak sugih. Bukan. Bila terpikir hendak atau merasa kawa sugih,
tak duduki kursi Tuhan pun. Terus kenapa jadi berdagang? Kenapa jadi berusaha? Hendak melihat kesugihan orang, bukan hendak sugih itu. Kenapa? Karena kita permanen sudah berisi hati nang pinandu lawan Tuhan, unda kada kawa sugih. Nih prak kunci, prak tuh bang, dijaga sampai akhir hidup. Unda kada kawa sugih. Terus kenapa berdagang? Kenapa berusaha? Hendak melihat orang sugih. Ini nang dijaga. Nah, kebanyakan orang jahil nafsu. Bila jahil pasti nafsu. Nafsunya ngomong apa? Unda harus sugih. Nah, orang nang masih kada sadar, inya merasa kawa sugih, lalu diberi Tuhan sugih, maka lalu akhirnya inya mengaku-ngaku sugih. Nah, sugih datang ini bukannya nikmat tapi istidraj. Jelas? Kada belajar lagi anom, bisi duit tuh kada nikmat istidraj. Mun kada mengaji agama lagi anom, beisi duit itu istidrat, bukan nikmat. Kenapa? Karena nang megang duit nafsu, bukan hati. Tegelincir tauhid, ujar orang bahari simpak tauhid, simpak tumpul. Satu, kada kawa sugih. Nah, contoh kedua, mun dua buting contoh ini sawat bungol, dasar kada pintar, beilmu. Ya Allah, semua orang yang benar-benar paham tauhid, dia merasa kada kawa alim. Habis kada kawa, kada kawa. Kayak apa aja cangkalnya belajar, kayak apa aja cangkal dan bersungguh-sungguhnya untuk dapat ilmu, apa jurinya? Kada kawa alim nangarang unda. Nang ngomong itu siapa? Hati. Hati orangnya berilmu, hati paham, hati pinandu. Nah, terus nuntut ilmu kenapa? Disuruh. Terus setelah diberi ilmu kenapa? Supayanya apa? Jadi pang dapat ilmu kayak apa langkahnya? Hendak melihat kealiman orang. Diri sudah permanen betajak, unda kada kawa habis. Unda kada kawa. Kada kawa, alim tuh kada kawa. Lalu guru-guru tuha bahari benasehat, bausaha pintarai sampai pakir, menuntut ilmu sampai bungul. Nah, mun nyawa masih menuntut ilmu, merasa nyawa alim tuh balung tuntung lagi menuntut ilmu. Mun nyawa tuh berusaha bisi duit menyeraput, mengaku sugih, balum bujur lagi usaha nyawa. Berusaha sampai pakir. Artinya kita sadar kita kada kawa sugih habis. Kita kada kawa alim. Paham nggak? Paham nggak? Dan ini unggut-unggut. Ini supaya paham jadi kombo bulik jelas jadinya. Oh, kayak itulah nangarang kenal pinandu lawan Tuhan. Nah, kedua, kada pantas. Kalau kita miskin beumuran, wajar-wajar kita mengaku unda kada kawa sugih. Nyatai memang kada sing sugihan. Duit dede, baju dede, rumah dede, senyaan dede. Lalu bocap unda kada kawa sugih. Nyata aja nang kawan kada bepadah gin bungul lain tahu. Ya kan?
Lalu nang kedua, kada pantas duduk di sugih hatan sugih. Harus sadar. Culungi Tuhan duit 700 triliun. Tegereteknya hatinya kada merasa sugih. Tegereteknya kada. Kenapa? Inya sadar. Nang sadar siapa? Hatinya. Kalau nafsu, nah jadi periksa penderan. Penderan nambah kecamuk di utak di hati ini, nanang bepender nih hati ka nafsu kak periksa. Nyawani pantas saja pang berduit, pantas saja sugih. Nyawani juga berusaha nang bagus saja sugih hai nyawa. Batu pemurah aja pulang sugih hai nyawa, pantas nyawa sugih. Nafsu akan berkata pantas saya nyawa sugih. Wajib kita kadang mendengari penderan nafsu, penderan hati yang kita dengari. Hei nafsu, kamu tidak pantas jadi orang sugih. Kamu selama-lamanya fakirun. Jangan didengari penderan nafsu tuh. Nya bisa mengelabui, nyawa berusaha nang halal. Batu dapat banyak duit, nyawa pemurah aja pantas saja nyawa diberi sugih oleh Allah. Kada sugih tuh kada di awak kita. Itu istiqamah. Ini berselimut nih duit menyeraput. Nafsu ini umpat bepender, pantas saja nyawa sugih. Lalu kita berucap, pantas saya unda sugih. Nah ngaku dah. Maka bila mengaku sedikit bahayanya gono. Tajak bulat aja, unda kada kawa sugih, unda kada pantas sugih. Titik. Unda kada kawa alim, unda kada pantas alim. Supaya mantap nang alim itu orang, bukan kandang. Ini istiqamah. Paham? Jelas? Ini pengantin nih terutama. Karena larangnya dan mulianya seorang hamba duduk di istiqamah. Baik. Jadi jangan mengaku-ngaku. Nah, bila kita masih merasa kawa sugih, ndak kawa aja sugih, ndak cari karena usaha, ndak cari karena pekerjaan, unda harus sugih hadang. Itu nafsu pintar. Itu nafsu yang ngomong. Kita jangan pernah bermain-main dengan kata-kata. Jujur adalah modal dalam berkata. Unda kada kawa sugih dan kada pantas sugih. Ini kalimat paling jujur. Jangan main-main lawan kata-kata. Karena takutnya bila mengaku sugih, sombong timbul. Minta dipuji atas kesugihan timbul. Nafsu pintar nyebak kita. Kita cut, kita tahan, kita matii, kita stop. Unda kada kawa sugih, unda kada pantas sugih. Kelihatan orang asal bujurnya duduk di situ. Kelihatan orang tuh kelihatan ketika diberi harta, unda kada kawa sugih dan kada pantas sugih. Ketika diberi ilmu, unda kada kawa alim dan kada pantas alim. Selesai. Yang alim siapa? Orang. Yang sugih siapa? Orang. Nah, selama ini kita dijebak oleh nafsu. Dia pandai membisikkan ke kita untuk merasa kawa dan merasa pantas. Buktinya kita mengaku dan merasa pantas sugih, orang miskin kita hinakan. Berarti ngaku nih orang. Ngaku. Ngaku. Duduk aja kada hakon betatailan orang miskin. Indah terjangkit. Bungol kada. Duduk aja kada hakon betatai orang miskin. Indah kemiskinannya terjangkit kau dah ingat.
dan indah kesugihannya melalar kepada si miskin. Begendeng aja kada mau. Kita ketemu kawan lama, kawan bahari di mulai sekolah TK, mulai kawan TIMB lahir, terdapat nasib beda-beda, terdapat di jalan. Kita mungkin orang nang kaya raya, pakaian mungkin orang kaya, beda kan. Tetamu kawan nang miskin, baju kurang bertahan tuh kan. Bajunya kada mewah, kada larang, berdapat. Mampukah kita menggandeng teman yang miskin ini? Bilanya mampu, kita alhamdulillah punya akhlak nang bagus. Tapi supan begendeng lawan kawan nang miskin, di mana yo supannya yo? Supannya ini di mana? Aku misalnya bisi gelang jam 250 juta. Utasku misalnya 500 juta. Bajuku misalnya 10 juta sebuting. No. Ya kah? Pokoknya di awakku ini M. Itu aja toh. Tetamu kawan sekolah dasar SD. Kebetulan ini miskin, awaknya aja orang miskin kayak apa, bajunya orang miskin kayak apa. Mun aku asarisih bekawan lawan inya, bejalan lawan inya, betatai lawan inya, sugih bukan nikmat bagiku, tapi istidrat dalam hidupku. Kenapa jadi sawat teh istidrat? Nafsuku nang hidup bukan hatiku. Aku sudah terjebak pendaran nafsu yang mengaku sugih nang merasa pantas sugih. Akhirnya aku merasa risih bekawan lawan kawan nang miskin. Asa kada pantas bekawan lawan nang ini, kenan dipadakan orang anu kelas bawah. Berarti kada mau duduk di kelas bawah. Nah, nang kada mau duduk di kelas bawah itu bukannya hati, tapi adapun hati kenal banget dari mulai asal diri ini memang di bawah dari yang terbawah. Mudahan ya Allah, nah ibu buhannya nih nikah santai aja ya Allah, yang penting nikahnya kada bajunya. Ya Allah, baju kakak itu juga mbaknya sudah diranjang talapas. Ya kapan ten? Nah, mbak sudah ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut, selesai. La yukallifullahu nafsan. Kita kawa bebaju nangka ini udah. Kada usah nuruti orang sugih, kita kada kawa sugih. Kada usah jadi merasa orang sugih, kita kada kawa sugih. Khairul umur awsatuha, nang sadang. Jadi mun gugur kada kasih lahu. Ini gaya kelas aras. Hah? Merasa sugih Pak, indah dinilai orang miskin. Nah, kada hakun dinilai miskin. Kok kada hakun? Kamu sih miskin apa sugih? Oh, saya orang sugih. Nah, kerasukan nafsu, lalu kada kawa istiqomah. Orang yang merasa sugih kada hakun disambat miskin. Ni orang bila dituyuki rezeki bukan nikmat tapi istidraj. Bebangat dosanya, baik kadusah dibari. Rubbama ruziqal karamata man lam takmul lahul istiqamatu. Baik, maksud pengarang ini, kadang-kadang orang diberi kawa berjalan di atas banyak, tapi
dia belum istiqomah. Maka dibari berjalan di atas banyu itu bukanlah nikmat, bukanlah karamat, malah istidraj. Kenapa? Karena dia belum mantap berkata, aku kada kawa dan kada pantas. Belum kawa itu lagi. Jadi pang ibadat dibari Tuhan kelebihan di atas banyu berjalan. Lalu ngaran orangnya nih belum istiqomah, lalu unda kawa. Nah, panjang ayat sudah bila unda kawa. Amun inya tetap unda kada kawa dan kada pantas, berarti ini kelebihan orang, bukan kelebihan unda. Tapi bila inya belum itu nang dimilikinya, unda kawa berjalan di atas banyu, jadi jejukong teduhulu unda. Oh, terabang ces ada ces anak dulu burung tuh terabang. Bahkan iblis tuh, ya kalau tuh datunya orang sasat. Iblis itu di Mekah ke Banjar hitung sekejap mata aja. Iblis diberi kelebihan, tapi iblis artinya belum tentu hal seperti itu kelebihan. Bisa aja nang dipikirkan, jangan mencari kelebihan tuh, nah jangan nang dicari tuh istiqomahnya. Nang di dalam ilmu tasawuf ulama soleh telah berkata, al istiqamah khairun min alfi karam. Kurang nang sudah duduk di istiqomah, biar kada dapat karomat kada apa-apa lagi, diberi karamat pun selamat, inya sudah istiqomah. Nah, ayo kita belajar sifat 20, bujurlah sudah ahlinya. Orang nang ahlinya satu, kada kawa apa-apa. Tuh, jadi waktu apa-apa ni orang itu aja. Unda kada kawa dan kada pantas mendapat gelar kawa. Dapat gelar kawa tuh kada pantas. Masya Allah, kita nih beingoh. Tahu lah beingoh. Ikam bungul di tauhid, maaf, bungul lon tambuk-tambuknya, duduk di pemerintah menjadi pejabat. Aku kada wani menjamin pasti hatinya kada terjebak lawan jabatan. Aku kada wani jamin. Kenapa? Karena si bungul, si tambuk berarti kada istiqomah. Bila kada ada istiqomah, apa yang terjadi? Lo merasa aja tak? Merasa beisi. Ini nambah bahayanya merasa beisi. Apalagi pulang bila berjalan dikawal. Itik aja tersisih. Ini hati-hati. Nah, ini orang bungul misalnya, kayak apa hendak duduk di istiqomah? Diberi kelebihan tapi belum istiqomah. Ya. Nah, tapi ya barakat di Banjarmasin ini kan bubuhan kita nih majelis di mana-mana, entahlah. Dan kegiatan menuntut ilmu di mana-mana, pejabat-pejabat di Banjarmasin ini pastinya ada bededangar sadarnya. Nah, kada usah pejabat, kurang sugih nih di Banjarmasin ini bila bungol bin tambuk, pasti kemungkinan besar tak akui pulang ulama tapi zahir kada suah belajar tauhid tasawuf. Ulama mun balum istiqomah, ilmu nang didapatnya tuh bukan nikmat tapi istidraj.
Oleh karena itu Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ketika telah terbuka hijab, beliau nasihati kepada murid-murid beliau, jangan ngaji hadis saja, karena hadis itu menghijab. Lalu disalahartikan oleh Nang Hiri lawan Sidin. Oh, Imam Ghazali melarang menuntut ilmu hadis. Bukan melarang, mun balum jamnya ikam megang, balum pantas lagi melawan tison, ikam melawan tison. Akan bisa dikesahkan nyata kau balum pantas. Nah, cuma nafsu ini yang menjebak kita. Harusnya kita setelah belajar tauhid, unda kada sugih dan kada pantas sugih, unda kada alim dan kada pantas alim, unda kada kawa napa harat dan kada pantas harat, unda kada patut dipuji dan selamanya kada kawa patut untuk dipuji. Itu jangan dipegang, brak kunci. Ini istiqomah, ini ngarannya iyyaka na'budu. Nah, ngaran jadi hamba. Paham lah, mudahan paham. Ini ilmu ngarannya, tinggal kita melatih ma'amalakan. Nah, oleh karena itu hinaan itu adalah menyadarkan aslinya diri. Pujian itu menjerumuskan akan kita. Karena saat dipuji kadang-kadang kita kada sadar bahwa kita kada pantas dipuji, malah ujar kita pantas saja udah dipuji, udah penyembahyang Pak. Nah ini namulah daur nih hang jadinya HP hati nih. Pantas saja udah dipuji, udah penyembahyang, udah orang penuntut ilmu, pantas saja. Jangan ngomong pantas, yang ngomong pantas itu nafsu. Yang aslinya hati yang ngomong ialah unda kada pantas. Alhamdulillah. Yo nang anum-anuman nih. Baapa menyurui rambut, baapa memberasihi muha bapak, baapa hendak apa, hendak bungas. Datang di mana kita kada kawa bungas, kita kada kawa habis Terus kenapa kita harus berbungas-bungas? Innallaha jamil yuhibbul jamal ay jamalah. Allah itu elok, dia suka keelokannya. Bukan keelokan kita. Jadi kita berbungas-bungas ini hendak melihat keelokan Allah. Nah, salahnya di kita merasa kawa bungas. Ya Allah, penyumene. Yo, ya. Saat kita bungas-bungas, berhasil bungas, lalu merasa pantas dapat bungas, udah. Maka bungas yang datang di awak kita bukan nikmat tapi istidrat. Mintu aja bahasa Banjarnya. Nah, kalau bungas datang, bila kita melihat itu kebungasan orang, nikmat ngarannya. Bilanya bungas datang, kita merasa ini cerita bungas kita, istidrat, dinding ngarannya. Nah, mintu aja. Nyaman memaham? Sugih, bari Tuhan sugih, 700 triliun. Kita melihat, oh ini pian nang sugih ulun kada pantas. Kada kawa sugih ini kesugihan pian, ini pokoknya hebat tuh pian. Ngarannya sugih itu adalah hadratun ni'mah, hadratullah subhanahu wa ta'ala. Ngarannya adalah jembatan untuk melihat Allah di dalam itu sugih tadi.
Nah tapi pang bari Tuhan 700 triliun pang merasa sugih, ngarannya si sugih ini istidrak, dinding untuk melihat Tuhan. Tadi dinding nah nyaman tuh memaham sedikit. Nah hakon tadi dinding kah, hakon terbuka kah pengantin? Aku pengantinnya aku tahu nih. Tadi nyaman mun teh dinding pengantinnya. Nyaman tuh terbuka, terbilak, menempelak. Nah, mincu pengantinnya. Nah, belum kawin nih tertawa juga. Paham kada? Oh paham guru, kenapa? Mengocok tiap hari. Ini jahilnya kita karena ngikut nafsu. Nah sekarang sugih itu ada, benar? Jujur kada? Benar, tapi itu bukan cerita kita. Benar, sugih itu ada, oh duit banyak. Kemudian alim itu ada, jujur kada? Jujur kada? Alim memang ada ilmu itu. Kita melihat, kita merasa, tapi ini bukan cerita kita, ini cerita orang. Ini cerita orang, bukan cerita kita. Dua aja contoh, sugih, alim. Sugih itu memang ada, tapi kita kancang hati, unda kada pantas sugih, unda kada kawa sugih, nang sugih itu orang. Paham kan dulu? Alim, unda kada kawa alim dan kada pantas alim. Ilmunya ada, berarti nang alim itu ada kada? Kelihatan kada? Nampak kada? Baik, sambungannya. Wattiba'u ma jaha bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batin. Nang kedua artinya istiqamah, mempanakan diri di dalam sesuatu yang dibawa oleh Rasulullah, mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah. Rasulullah ini membawa apa? Membawa kebenaran. Sidin melajari siapa? Sahabat. Sahabat melajari lagi tabi'in. Itu kelak. Tabi'in melajari lagi tabi'in. Itu kah? Nah, sahabatnya Rasulullah dan Rasulullah itu adalah bintang karantika yang memberi petunjuk kepada kebenaran. Ashabi kan nujum. Rasulullah kala ditanya siapa yang selamat dari 73 kelompok yang bercerai-berai, apa jawaban Rasul? Ana wa ashabi. Apa nang kugawi dan yang dikerjakan oleh sahabatku, itulah ahlu sunnah wal jamaah. Khairul qurun qarni summa man, sebaik-baik masanya aku, kemudian yang mengiringi aku, kemudian yang mengiringi aku. Itu khairul qurun. Sahabat, tabi'in. Itu yang dinamakan salaf. Setelah itu ngarannya khalaf. Jadi perlu tahu nih jamaah, mana salaf, mana khalaf, mana baikun. Salaf remasonnya. Jadi kepada zaman sekarang nang mengaku salaf dan salafi, turuti salaf yang asli. Jangan ngaku-ngaku salaf dan salafi kalau enggak nurut yang aslinya salaf. Siapa salaf dan salafi yang asli? Sahabat, tabi'in,
Siapa di antaranya? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Siapa tabi'in? Bahkan Sayyidut Tabi'in, Sayyiduna Hasanul Basri radhiyallahu anhu. Jangan ngaku salaf dan salafi dong. Nah, setelah kurun itu baru kholaf namanya. Lalu ada salaf, ada kholaf. Nah, kita sekarang ini ngarannya kholaf yang nurut salaf. Salaf yang dulu lain salaf nang wayang ini. Jangan mudah ngerti salaf. Salaf dua kukang. Ya, paham? Buka aja sejarah. Mana salaf, mana kholaf. Nah. Oleh karena itu kita kada kawal langsung nuruti Rasulullah. Paksa kita nuruti orang nang zamannya sama lawan kita. Yang orang itu juga berguru nuruti dengan zamannya beliau. Yang gurunya di atas itu berguru nuruti zamannya orang itu, hingga sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Tidak ada lagi Allah berikan sebuah kelebihan seperti 4 mazhab yang sudah mudawan, ada cetakan hitam putihnya, yang mereka itu berijtihad, ijtihad mutlak, yaitu 4: Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hanbal. Ini fikih. Ini kelebihan Allah kasih kepada mereka. Nggak ada yang bisa. Semua jago-jago, wali-wali, entah siapapun, pasti diantaranya 4 mazhab ini pegangan mereka. Ini yang disebut ittiba'un Nabi, ngikut Nabi. Nah, di Banjarmasin, Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengarang kitab fikih dan dinamakan kitab beliau Sabilal Muhtadin. Madhabnya apa? Nih lihat orang yang ngikut Rasulullah. Madhabnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i radhiyallahu an, yaitu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Masih ada kancur jerangaunya Imam Syafi'i dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bin ke atas. Dari pihak Kai. Nah, di dalam kitab Sabilal Muhtadin itu turuti kadusa pindah berepot-repot. Repot-repot tuh kantut pintar. Pret tuh kantut. Oh, saya Muhammad Arsyad tuh kada alim, hadang dulu. Jangan mendakan kada alim. Orang tuh mengakui nyawa kada lah, hadang dulu. Nah, lalu contoh sembahyang Allahu Akbar kita dapat dari guru kita, guru kita dari guru, guru dari guru, guru dari guru. Angkat tangan sampai telinga, mincolak disuruh, ya kan? Batis kurang lebih sekilan, anu lebarnya. Maaf, berdiri ulun. Maaflah Pak Haji lah. Sekilan. Dikira-kira kedusah dikilah nih mintu kedusah kira-kira. Jadi kayak ini sembahyang kadada habis saya. Ini mun ada juga pemain bola, buka dalam Sabilal Muhtadin ni Imam Syafi'i.
Ini Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Sekilan batis lurus ke kiblat, jangan mintu. Bujur sekilan tapi mintu, apalagi berampit. Nah sekilan juga. Nah, ya Allah sekilan, tapi ini sebutin ke sini, ini lurus. Tuh benyanyi ngarannya nah. Kada sembah. Sekilan jarak normal, jangan kilan raksasa. Tangan diangkat, Allah nih ma'arah ke kiblat, tunduk sedikit. Jiriji nomor 1 sejajar lawan lalamakan talinga. Mun batalinga andi apa lagi aku sudah bakuya tuh. Kitabnya kan kita Sabilal Muhtadin. Mun handak halus lagi ngarannya Parukunan Jamaluddin. Nah, kada keluar juga tuh. Allah. Nih ini kira-kira juga kadusa. Ini kira-kira aja. Nah Allah, mata kemana? Keandakan dahi. Dahi karena sujud di mana? Kira-kira, kira-kira aja, jangan diukur dulu sujud. Nang kira-kira dahi ini nang gugurnya kasih tung. Allahu Akbar. Nah. Dipegang, nang dipegang kok ini. Kainikah? Nah, kainikah? Kadada di kitab Sabilal Muhtadin tuh nang afdal Allahu Akbar. Kada. Uran tak? Kadada juga nah aku belak-belakan ya aku tetap membela Datuk Kelampayan dalas mati. Karena bilanya mati umurku. Allahu Akbar. Kada. Ini bandak tangan dah. Allahu Akbar. Makinnya kan ada lalu. Menghidupkan sunnah Datuk Kelampayan aja susah, apalagi menghidupkan sunnahnya Rasulullah. Datuk Kelampayan betulis hitam putih kitab Sidin Sabilal Muhtadin. Nitu aja dulu dihidupkan, apalagi menghidupkan sunnah Rasul. Nah, tuntung sembahyang bewirid mintulah Datuk Kelampayan. Mufti cucunya Syekh Muhammad Arsyad nih nang Parukunan Jamaluddin nih. Ya Allah, anak kalau tuh oleh Syekh Muhammad Arsyad ya lah, ya kalah Mufti Jamaluddin melahirkan cucu Syekh Abdul Samad Marabahan mintolah. Ini nang mengarang Parukunan halus, lain nang Sungai Jingah lain. Jamaluddin juga ngaran Sidin. Apalagi nang Jamaluddin berjual es kero aja makinnya lain. Duduk dulu bewirid la ilaha illallah la syarika lahu, ada di dalam kitab. Nah, menghidupkan sunnah mereka ini adalah pendapat Imam Syafi'i. Ini aja nah banyak nang memusuhi. Padahakannya sasat lah, padahakannya bid'ah lah, padahakannya menyimpang lah. Ini anjing menggonggong, kita tetap makan naik. Habis. Allahu Akbar. Nah, ini. Jalan. Benar ya lagi, iyalah.
Ini ngarannya ittiba' bin nabi. Nah, ngikuti Rasul, rokok Rasulullah kayak apa? Iktida Rasulullah kayak apa? Sujud Rasulullah kayak apa? Yang disebut zahiran, yang disebut mutaba'atun nabi zahiran. Amma mutaba'atun nabi batinan fahuwal fana fin nabi. Adapun arti nuruti Rasulullah secara batin maksudnya memandang. Nah, kembali ke muka tadi dulu, ke sahadang dulu ulun bepulik pian berduduk ulun berdiri, jauh nyaman berduduk. Apa nih? Jangan biar ada tali penguluai nang tegampir sedikit, dikit ya tegampir, bisa di apa ngarannya tuh, ampli kah kata hujuan, nah biar aja asal mendengar aja. Nah, tadi kita yakin nggak ada kata nang sugih, adalah lima adalah. Nah contoh ini pengulu bisi duit 750 triliun misal. Ada kata nang sugih? Ada kata? Melihat kata kita? Yakin nggak ada? Tapi kita tadi sudah bepadah di hati. Nang sugih itu nang kawas siapa Allah? Nang sugih itu nang pantas siapa Allah? Ya kah? Sekarang pengulo bisi duit 750 triliun. Sugih kada? Sugih kada siden? Sugih kada siden? Sugih sambatannya mbah. Nah, Allah Ta'ala lah siden. Kada. Allah Ta'ala lah. Kada. Bisa bak kami. Bahkan tur bisa. Maka tadi kita berkeyakinan nang kawa sugih Allah, nang pantas sugih. Tapi kita melihat sidin ini sugih, berarti sidinnya Allah Ta'ala lah. Bungul mbak sidin ini siapa? Nah, ini yang disebut mazhar, ini yang disebut dengan cerita. Inilah yang menunjukkan, artinya ceritanya nampak Allah Ta'ala sugih itu di mana? Nih orangnya, nih orangnya. Nang memadahkan Tuhan tu sugih, nih orangnya. Bukan kesugihan itu memadahkan pengulu nang sugih, cuma kesugihan itu memadahkan Allah nang sugih. Paham? Habib pulang misalnya, sidin dapat ilmu menguasai alam semesta, ilmu dunia, ilmu akhirat, minta aja. Ada ilmu bengaran alim gak ada sidin? Alim. Maka nang kawa alim Allah, maka nang pantas alim Allah. Berarti Habib Allah lah. Kada sidin jaba muha bebentuk mbah. Nah, alim yang di awak sidin itu menceritakan tentang Allah lah yang alim. Nggak usah pakai bukti, ini buktinya. Nggak usah kita tahu nggak Allah itu alim, tahu apa buktinya? Unda melihat, tidak membuktian lagi. Unda melihat Tuhan tuh sugih lah, sugih. Kenapa jadi yakin Tuhan sugih? Apa buktinya? Ada bukti lagi. Mun bukti itu kada melihat. Nih Unda melihat Allah Ta'ala tuh sugih. Kada bukti lagi, dasar melihat. Nah, lalu kita sudah melihat nang sugih itu nampak, yaitu Allah Ta'ala. Nang alim itu nampak, yaitu Allah Ta'ala. Cuma nampak tadi dalam sebuah cerita di awak pengulu, di awak Habib. Maka pengulu dan Habib ini makhluk, sidin ini makhluk, sidin ini makhluk. Ini sugih, ini alim. Maka kembalikanlah kepada asal, bahwa mazhar pertama dan seterusnya yang membawa kisah Allah yang pertama dan seterusnya, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Berarti orang yang memandang Rasulullah sama memandang Allah. Orang yang melihat Rasulullah sama melihat Allah. Kesugihan Rasulullah, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha. Setengah dari kepemurahan baginda Rasul, dunia dan akhirat adalah kesugihan Sidin. Wajar kita bilang Rasulullah sugih. Karena apa? Ya memang faktanya Sidin yang dikasih Allah dunia dan akhirat. Yang sugih Rasulullah kata kita, bukan kita. Fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha. Dunia dan akhirat ini, jadi kita bertinggal di Banjar ini tahu kada izin Rasulullah, jika tidak ada harapan. Jadi kita makan tahu kada dibari Rasulullah, jika tidak ada harapan, tinggal rasa yang bicara. Betapa pemurahnya Rasulullah. Kita gak kawa pemurah, gak pantas pemurah. Kita gak kawa alim, gak pantas alim. Terus yang alim siapa? Kita fanakan pandangan kita di dalam Sayyidina wa Habibina Muhammad. Kita kagum dengan Rasulullah. Kenapa jadi kagum? Disuruh Allah. Kenapa kita harus mengagumi Rasulullah? Fakta. Nggak mungkin kita bisa langsung menceritakan Allah kalau nggak melihat. Sedangkan yang kita lihat ini bukannya Allah, ini kisah Allah. Kisah Allah itu siapa? Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Barang siapa nggak cinta sama Rasulullah, butalah hatinya. Barang siapa nggak mempanakan hatinya dengan Rasulullah, maka dia belum istiqamah. Maka apabila orang sugih diberi kesugihan, dia belum merasa kada pantas, belum merasa kada kawa, dan kada melihat nang sugih itu Rasulullah, diberi sugih. Sugih bukan nikmat tapi istidrak. Itu dunia. Akhirat Pak, barang siapa diberi taufik dohirnya sembahyang duha tiap pagi, Allahu Akbar, sembahyang duha, tapi dia merasa bahwa dia kawa sembahyang duha, dia merasa pantas untuk menyandang kelebihan sembahyang duha, maka belum lagi melihat yang bisa dan kawa mengerjakan sembahyang duha ini Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, bukan kita. Diberi sugih, duhanya istidrat, sugihnya istidrat. Jelaskah? Paham? Ya Allah, jadi mau dipikir-pikir banyak sasak pada bujur. Wih ini pulang berdatang lah saking. Waalaikumsalam Bapak Haji, kada apa-apa ngaku nih berdatang anda menghangkupakan anak kulon, anak ikam. Kan kayak itu bahasanya tuh, menghangkupakan bahasa orang kampung nih. Iya kah jarnang abah bebiniannya nih. Anak ikam siapa ngarannya? No, utuh longor misalnya. Coba sambungannya nih nang banyak apa gerang gawiannya. Ano jadi bupati. Oh iya kah, aja kadusah berpikir-pikir kau terima langsung. Kenapa? Nyata terjamin hidup, banyak dapat duit. Misalnya anak ikam siapa apa gawiannya? Gubernur. Anak ikam siapa apa gawiannya? Presiden. Anak ikam siapa gawiannya apa? Membijak. Anakku masih kuliah lagi, jadi mun ada jodohnya kena berdatangnya pulang, mun kada minta rilok. Padahal di hati bungulan dan nerima ini. Kenapa gara-gara orang membeca dihina? Kenapa terang orang pejabat dimuliakan? Pertanda hati kada istiqomah.
Jujuran yang murah, nikah penuh berkah. Jujuran yang mahal, nikah gak pernah berkah. Hadis Nabi. Lihat wah ini bila orang sugih itu kamu dimuliakan orang. Nah akhirnya miskin ini hendak mulia juga, hendak juga sugih babungulan habis saya ya nah lah. Tapi nang kawin nang nikah di sini benarnya santai aja, semuanya santai. Tapi banyak pilihan juga. Tok juga sudah tapi payo lah. Jadi ayah sudah bismillah amantu billah tawakkaltu alallah. Jadi pengantin hanyar ini siang malam insya Allah hidupnya bersenang-senang. Pengantin lawas hidupnya mikirakan hutang. Kenapa jadi hidup berhutang? Karena kebutuhan yang sangat besar. Menuruti orang, perlu ini, perlu itu, gaji 1 juta sebulan. Akhirnya nggak tahan hati, ngaran miskin itu dihina, ngaran nggak punya uang itu dicaci maki. Belum lagi keluarga, apa nyawa hidup engkau sing suksesan. Ingat sukses kala Tuhan ampuni kita, sukses kala mati husnul khotimah. Itu sukses bintarai. Sugih belum tentu sukses. Tuhan ada ampuni kada sukses. Pokoknya bila kada diampuni Tuhan, hidup kada sukses. Siapa aja orangnya biar tuan guru pulangnya gonol, tetap pokoknya kada sukses. Duitnya misalnya 15 juta triliun, dikit tapi kada diampuni Tuhan. Nang kedua sukses husnul. Jadi kam nang kawin ngenala rezeki misalnya 1.000 sehari, dah kulai nang ada. Bujuran bapak mahayal nang 30.000 duit selawiannya. Bisa-bisa kerjasama lawan bini mengulai duit tuh. Yang napa ini duit selawi nah. Kayak apa kita ukar baras berapa liter? Biar gencang makannya nang bini. Kada jua pang. Ikam bang, kada jua pang. Kita lihat keadaan aja. Udah nukar seliter yang nang paling murah, nang asal kau dimakan aja tuh. Iyalah, dah nukar nasi, kawakan nukar iwak, ada kawa, udah, kada apa-apa. Makan itu akan jadi indah bila ada cinta dan sayang. Ujar nang bini, Jar nang laki kayak pegerang cinta dan sayang jadi makan itu indah gampang. Ulun nyuapi pian nyuapi ulun. Iwak kada kau nukar, jangan berhutang. Bisa. Hidup jangan berhutang. Pokoknya bila kada kau nukar iwak, makan nasi aja. Hendak panas lah nasinya. Encaan gangan sop. Jarang banyu dingin. Panas tumpah ke nasi tadi. Udak lawan sendok nah asaan sop. Jangan berhutang. Bisa. Kada kawan nukar gula sekilo, kawannya seperapat aja, tukar seperapat, jangan berhutang. Bisa. Membayari abut kena. Dosa butang. Anu apalagi aku nena. Kesayangan non buah nikam nena. Kenapa jadi jangan berhutang? Zaman weh ini berhutang pasti bayar balabeh. Aku tahu habis saya. Kada ada lagi weh ini nang berhutang tuh bayar berkurang ada dah. Juran, aku nih berhutang 1 juta, bayarnya 500 ya kada dah. Mun ada pada ya kok.
Hutang 1 juta bayar 1.500.000 selalu dengan indah bahasa. Hutang 1 juta itu kada meminta bangjar unda bener enak membari kada usah dibari. Hani mah baku anak menyangit aja kada kau sakit. Kada usah dibari. Kada guru aja maras duitnya mau hutang ijar jadi lu bari nang belabih sedikit kada boleh. Bisa jangan dimulai. Kada maras guru aja nyawa nih bungol. Makanan dibari ini pulang 1 juta berhutang dibari 200 jadi 1.200.000 kelah ndak ada minta lah ndak ada minta nah ini nyawa nang membari bungol. Kalau bujur-bujur kada minta buli kakan duit orang 200 toh unda kada minta kada ndak nak membari nyawa kada bisa timpes nata nah tuh nang bujur kada nak minta ini kada ndak ada mintalah aja tapi menjumput. Akhirnya itu yang berlaku sepertinya nggak riba tapi apapun hilah. Kata Tuan Guru Salim Ma'ruf Martapura mengambil dalil daripada kitab Nasaihud Diniyah di hujung kata bahwa hilah cara bagaimanapun melepaskan riba hukumnya riba. Wassalam. Aku pokoknya dibawai orang makan kok gak sah, mendibawai bakal lahi ku buka. Nah lembut aja kalau kebependar nih sudah aku nyuruh ikam jangan butang bisa. Bila betianan bini hendak melahirkan misalnya perlu operasi minta banyu lawan guru aja sudah. Nah ini duit kadada operasi berapa 30 juta 40 juta ya Allah jujurannya belum lunas. Hatan betianan tuh makan nang alami aja kadusah nang obat ini diuntal obat itu diuntal kadusah nang alami aja. Makan betakun lawan Uma lawan Nini nang sidin tuh pengalaman hamil. Uma tuh racap bisi anak 12, Nini maginnya 20 bisi anak. Takuni ini kenapa pian nih melahirkan nih pina santai-santai aja apa waktu pian hamil tuh nang pian makan. Nih kada ini diuntal obat ini dong bisa jadi obat tuh maulah sampai keluar. Akhirnya narampet. Lalu kada kau keluar, lalu operasi. Nah, orang bahari awak halus saja lahir anak 4 kilo, kada ada bawa operasian. Santai aja, mau hanya bidan pulang mendukung juga. Hajan cil, tarik nafas, hajan, tarik santai sabar. Benar menggaduh nang betianan anak melahirkannya bang bebaya keluar sudah hirang rambut kekanak nih dicaloknya tak tangan nih masuk akannya ke pinggulu apa nih gak nih mana dagu tak juhutnya ya terus tanainya 4 kilo mun sawat tolah nang hirang nih mencungul rambut bayi itunya dijuhutuk ngarannya kada bisa orang becalok sedikit mak ambil dagu ini nah mun nang hirang aja dicabut aduh jenang din tercabut bulu nang ada di mapa. Coba takuni nang bisa melahirkan dah melihat coba melihat nang ahlinya melahirkan langsung aja tak lontangking pusat diingkuti dikapit ada batasan segan menata di laka panjangan ya nang bebujal dah
takung nih kita nih anum-anuman kawin, anum-anuman memang alhamdulillah kada kau pindah lagi. Nang laki juga ya Allah. Nah, hatan bini betianan tuh nah dimakannya apa? Bini jarurang bahari juga panglah kada suah juga panglon maamalakan. Bilanya hendak melahirkan tuh rancaki tutoy ya. Jadi talicin sedikit keluarnya. Anak makam bungol mana abah nih beludah harusnya. Abah nih bilang tiap malam beludah aja. Kada orang bahari itu lo nggak tahu juga kada sojo mah malakan bila anak bina langkas lancar jar melahirkan tuh anak-anak melahirkan tuh lancaki ditutui gitu nah tahu kayak Pak bujur juga sidinnya kada ulun kada tahu ini beranakan juga nah ya kada kayak apa bujur kada kah ada yang punya kada bujurnya kada dulu sampai yakan lagi bunguli urang ngaran. Iya lah, betakon bujur kada dulu ngaran kada suah belum maamalakan kada supaya belicin-licin ya sian ya nang akhirnya no operasi bebedah kesian hidup yang tapi berutang itu aja pokoknya jalani apa nang ada munang kada ada tadi berusuk ikam menjalani ini titian jalani nang betitiannya lapas pada betitian tinggal pintar jalani nang ada aja hidup tuh Nena banyak orang datang ke wadah aku satu gara-gara hutang dan hutang yang mereka permasalahkan karena bayar belabi kada seikong berdua pokoknya mau ribuan ada sudah ada nang belak-belakan guru doakan aja ulun ada juga nang kada kapan bisa duitnya nah bungolnya jakun ini nang hutang nyawa nang bayari undah nah dari karena itu aku marah sebelum bubuhan nikam terjebak itu jangan habis mati kada membawa hutang itu akan lebih tersenyum daripada mati membawa hutang. Kada kau tersenyum mati roh takang ke atas kada ke bawah kada ya gentayangan. Rasulullah aja kada mau menyembahyangkan orang nang matinya itu hutang. Jangan berhutang saya. Kalau kau buru tuntutan zaman sudah kada kawa tuh nyawa ampun urusan cuma bilanya maok jangan datang udah unda lagi minta bayari unda sian ya Allah ini nah bebinian nih binian yang 4 kelas itulah nah yang tapi banyak menuntut loan laki kesian dilihati duit laki oh laki ada jadi duit 1 juta yang kawakan ukar baras 100.000 nah bagus saja ini laki munjun gawian tantaran aja berhutang dapat iwaknya balung lagi mudahan kita doakanlah nang kawin-kawinan nena mudahan hatinya bahagia ya Allah kawa terus bersyukur nah sekarang nang sugi itu ada bujur kah nang sugi itu ada lah nang alim tuh bang ada lah coba kita sedikit aja ngetel dah mun sudah ada nang sugih nang alim ada di mana yuk kurangnya lagi kita pikirkan jika bujur-bujur nang sugih itu ada nang alim itu ada di mana kurangnya kita nang sugih itu nabi kita nang alim itu nabi kita ada kurangnya kenapa jadi merasa kurang hendak apa ikan non nabi ada bujuran aku kada berdusta hendak apa ikan ada cuma jangan satu pemantang yang harus berteman dengan nabi bersahabat dengan nabi berkawan non nabi fana dengan nabi jangan menganggap bila nabi belum menjulung atau kada memberi lalu pasti ada kebaikan di balik itu
Ya Allah, ulun minta sugih lawan pian ya Allah. Nabi kadang julungi. Ini nabi engken bungol mana nabi ini jan. Bila Tuhan kada mengabulkan doa kita minta sugih, kada diberi duit apa-apa, jangan beranggapan nang kada-kada. Tuhan kada menjulungi duit itu ada bagusnya. Di antaranya sadar diri bahwa seorang kada sing duitan. Nang aran kada sing duitan tu seorang, nang sing duitan tu Allah. Minta Allah. Nah. Setemat lagi nah. Insyaallah malam Sabtu ini sementara terakhir karena aku akan berangkat melaksanakan ibadah haji dan insyaallah pengajian dimulai lagi tanggal mungkin 29 September. Jadi nang mana anak menikah di sini muntahan ditundai dulu muntahan. Namun kada tahan nikah udah pengulu. Ya Allah. Kalau ya kada tahan lagi mati aku jangan. Ku kada tahan jangan bisa. Daripada mengocok. Nah, kalau nikah di sini ya kayak tadi Pak. Bang Ali, kena aku pikirkan pulang bila betuyuk nang menikah. Misalnya sekali malam Sabtu tuh 20 orangan. Aku kada bahut bahan lagi melelambati. Ya Allah. Langsung aja bewakil, Mbak Wakil langsung maju sikong. Langsung aja Mbak bahut bah lambat. Pengantin ngin ketujuan nang capat-capat tuh. Ini na pengajian nih guru nih bungol mana lambat pernah ampih jar. Udah makam sudah gatal mana ya. Aduh, entar rela ya pengantinnya kada bapak. Aku di dasar kada besing aja cuma beristilah kayak itu nah. Lah, jadi pertama-tama aku minta ridha dunia akhirat lawan ikam bertaan nang hadir, nang rutin, nang nyar datang atau mereka-mereka yang ada aku minta ampun, minta ridha. Karena keridhaan ikam tanda keridhaan Allah. Maaf dari ikam tanda maaf dari Allah. Aku minta maaf dan ridha, terutama melayani bubuhan ikam yang kuakui satu bila berkumpul nih kan pastinya satu kendalanya dulu asa humap, asa panas. Nah minta ridha nang kedua kadang-kadang ada hujan, bukahan nang kada baatap nih. Kesian, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Dan yang kedua doa akan aja, ialah umpama kada diatarakan gin, kutulak nih, bisa kutulak soranganan pintar igonol aja awak. Yang penting doanya. Dan aku insya Allah akan selalu mendoakan bubuhan ikam. Karena apa? Aku jadi mendoakan bubuhan ikam karena aku meyakini membuat ikam dalam doaku ada di antara ikam yang dipandang oleh Allah. Jadi takabul dua doaku. Amin. Jadi aku mudah-mudahan majelis orang-orang nang di malam Sabtu diampuni, dapat rahmat, kabul hajat. Jadi nang ku doakan kan bertaan pasti karena seikong ka berdua nang dipandang Allah. Jadi doa kau nih ku terima aja Tuhan karena memandang ada di antara Tuhan ikam nih seikong nang dikabulkan. Nah jadi ku buat itu dah. Ku buat dah. Jadi minta rela membuat ikam lah. Memakai awak ikam nih. Aku yakin bang diantara nang hadir nih 40 aja berkumpul seikong wali. Apalagi 40 kali berapa wali? Aulia ngarannya. Beberapa wali. Pina membungol aja orangnya dasar bungol. Hadis bila berkumpul 40 ada satu yang mustajabud dakwah. Siapa orangnya? Yang jelas kita jangan mengaku. Tunda orangnya jarang. Camoh sudah camoh. Itu kada istiqomah. Orang istiqomah unda kada kawa duduk di situ, unda kada pantas duduk di situ.
undak kada kawa nengaran jer Tuhan bila 40 sikong nang kabul, undak kada kawa duduk di situ, dan undak kada pantas, nang pantas tuh urang. Selesai. Itu istiqomah, itu istiqomah. Jadi jangan tertipu dulu dengan kelebihan. Kita lihat kita istiqomah ada. Mun kada istiqomah takutannya nang datang nih istid. Jadi kada perlu nang datang nang kita bahas. Kelebihan apapun datang kada perlu dibahas, nang kita bahas istiqomah kada. Bila istiqomah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aku ini hamba kada kawa apa-apa dan kada pantas untuk dikatakan bisa apa-apa. Dan wa iyyaka nasta'in, selalu yang datang ini adalah pertolongan orang, bukan pekerjaanku. Nasta'in, selalu minta tolong. Ini pertolongan orang. Jadi Allahu Akbar, kawannya mengangkat tangan ini kebaikan Allah. Jika Allah kada baikan, kada diangkat tangan silin tangan karena mau mengangkat tangan. Jadi ini ngarannya kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah berarti nang baik itu Allah. Kalau ini ihsanullah fahuwa muhsin. Coba orang belajar tasrif. Berdiri betul jadi kawa. Kenapa? Allah yang maulahakan, berarti ini kebaikan Allah. Kalau ini ihsanullah fahuwa muhsin. Fahuwa muhsin, dia yang bangaran muhsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kawan yang baca Fatihah ini kebaikan Allah. Jika Allah kada baikan, kada harapan kau baca Fatihah. Berarti mun ini kebaikan Allah, nang baik siapa? Allah, bukan kita. Hadza ihsanullah fahuwa muhsin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, mudah-mudahan kita semua melihat diri kita, sadar diri kita ini siapa, dan melihat benar-benar orang yang pantas. Nah, sebagai penutup, mari iringi ulun giringi ulun. Nah, insyaallah ulun berharap dengan menyampaikan salam pian kepada Rasulullah, ulun mendapat keberkahan daripada pian untuk sampai salam kepada Rasul. Jadi giringi ulun lah. Bismillahirrahmanirrahim. Pian ulun wakili menyampaikan salam ulun kepada baginda Rasul dengan lafaz Assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Insyaallah ulun sampaikan. Mudah-mudahan dengan berkat menyampaikan salam pian yang hadir, mudah-mudahan ulun dapat keberkahan dan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta ampun, minta ridha. Jadi malam ini terakhir sementara diliburkan dan insyaallah dimulai 29 September yaitu malam Sabtu. Seperti biasa, minta ampun ulun lah, minta ridha dunia akhirat, minta ampun, minta ridha, doakan mudah-mudahan ulun dan semua jamaah baik dari manapun yang datang dan berhaji, mudah-mudahan mereka diterima Allah dan diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalul dzikri ba'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله
سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي حرام ولا تعذلوني فعذلي حرام دعوني يا رب فعذلي حرام بحبك رموني يا قرة عيوني عليك السلام يا قرة عيوني عليك السلام دعوني يا حبيبي يا رسول الله ولا تعذلوني فعذلي فؤادي لنحو المدينة هام فؤادي لنحو المدينة هام وقلبي تولى بخير الأنام وقلبي تولى بخير الأنام دعوني فعلي حرام ولا تعذل
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهدي وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخير إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم، وما إلى أرواح من لا سائر ولا ذاكر لكم من أعلم بهم وبأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. واجعل وجاءنهم من النار، فكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم. أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. يا رسول الله خذ بأيدينا، قلت حيلتنا، أدركنا يا رسول الله. يا رسول الله خذ بأيدينا، قلت حيلتنا، أدركنا يا رسول الله. يا رسول الله خذ بأيدينا، قلت حيلتنا، أدركنا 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 يا رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama kita baca Fatihah satu kali dengan niat mudah-mudahan kita semua yang hadir, keluarga, sahabat, kerabat, tabi'in wa tabi'it tabi'in, mudah-mudahan bisa dan pernah ziarah makamnya Rasulullah. Mudah-mudahan juga diberi kesempatan mimpi sama Rasulullah, dan mudah-mudahan juga diberi kesempatan bertemu di alam jaga dengan Rasulullah. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita, rindu kita, cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan keluarga kita, sahabat, kerabat, jiran, tetangga, semuanya diampuni dosa zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, dapat berkah, dapat taufik hidayah, doa hajat dikabulkan, mati semua membawa iman dan ma'rifah yang sempurna. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidah, واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى قصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصده، واغفر لنا ما مضى